urabyumva ngo yaragiye araza urabyumva sibyo imana cyane benshi barahemuka kubera uduharage haleluya kubera ngaha rero bitarasha haleluya biri ku mashigasha ihangane ndazi biriko biratogota ihangane iyo nzara siyo ihangane barimo barabikaranga bongeramo ibirungo kugira ngo niwegera neza uzaryoherwe. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Ntacyo naburiye mu maboko yawe niyo mpamvu ngutambira lepfo inyuma. Ntacyo uborera mu maboko yayo niyo mpamvu nyitambira lepfo inyuma. Ntiwaburiye mu maboko yiwe ntiwari wamusavye kuko nayo baturirimbi ko yahuye n'ibibazo uwo badusomeye mu gitondo amaherezo yiwe imana ngo yamushumbushije ibihekangabo bitatu vy'ivyo yari yarahomvye bisobanura yuko uri mu maboko y'imana atashobora kubura. Imana irakundana narayibonye imana irakundana narayibonye egosha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Umutwe w'icigwa uravuga ngo umugisha baragusahuranwa. Bisobanura gusamaye kumugisha. Usanga vye umugisha w'Imana abawukeneye barawusahuranwa. Wasamara bakawukwiba we. Ngiye gusoma Itanguriro igice ca 25 umurongo wa 30 urupapuro ni 30 mu isezerano rya kera. Ndasoma mu izina rya Yesu. Esau abarira Yakobo ati mpase utwo ntamira kuri ivyo bitukura ku bitukura utetse kuko numva ncitse intege. Nico cyatumye yitwa Edomu bisobanura ngo gituku. Yakobo aramwishura ati shiti ubanje kungurira nkegukira kuba samuragwa mu gishingo cyawe. Esau aramwishura ati raba ngira mpe none ivyo kuba samuragwa bizomarira iki? Yakobo aramwishura ati banza undahire. Aramurahira agura na Yakobo ivyo kuba samuragwa kwiwe. Yakobo araheza aha Esau umutsima n'ibiharage nuko ararya aranywa yivira hasi arigira. Uko niko Esau yakengereye ivyo kuba samuragwa kwiwe. Imana idufashe cyane. Zingurure urupapuro rumwe ahanyere mu Itanguriro igice ca 27. Reka dusome guhera ku murongo wa 34. Nawe aravuze ngo Esau yumvise amajambo ya se araturikisha agorogana umubabaro mwinshi cyane. Abarira se ati mpezagira nanje se muvyeyi wanje. Aramwishura ati murumunawe yaciye mu buhungu atwara umuhezagiro wawe. Aramwishura ati Yakobo ni Yakobo koko izina n'iryo muntu yabereye intonyotsi kabiri kose yanyaze kuba samuragwa runasubiriye n'umuhezagiro wawe. Arongera aramubaza ati nta muhezagiro usigaranye namba? Isaka yishura Esau aterega namaze kumuha kukuganza kandi abiwabo nabamuhaye ngo bamusabe kandi namweguriye ingano na vino none no gukorera iki ga mwana wanje? Esau abaza se ati mbega muvyeyi wari ufise umuhezagiro umwe gusa, mpezagira nanje se muvyeyi wanje. Esau araturikisha ararira. Iryo ijambo ry'Imana. Bibiliya ni igitabo
kiryoshe. Bibiliya ngo ni igitabo cy'abanyabwenge, cyanditswe n'abanyabwenge, cyashyizweho kugira ngo cigishe abantu. Rero hari igihe njya muri Bibiliya ngasoma ibintu bikanyigisha ibintu birenga imbibe, ugasanga byanyigishije narenze imipaka. Tumvise inkuru y'abantu babiri, Esawu na Yakobo, bari abahungu ba Isaka wa Aburahamu w'Imana. Kubera Aburahamu yaravutse mu mubiri, yongera avuka no mu nkemu, kubera yari yavukiye mu gihugu cy'abanyamahanga, igihugu cy'ibigirwamana, ndetse na se ngo yakora ibigirwamana akabibumba akabigurisha amafaranga, kandi abo yabiha yababwira ko bahaye Imana. Urumva sawa wa Aburahamu yadandaza Imana, akazikora Imana akazibumba. Urabyumva? Yari se w'ibigirwamana. Haleluya. Ariko Aburahamu ngo yibereye muhira, ariko arafasha se w'ibikorwa, bariko barabumba ibigirwamana, babumba Imana zitari Imana, bazibumba. Aburahamu akayiraba iyo Mana se ariko arayidandaza, agati iyi Mana uyisize muhiri wawe ukayisenga, urabyumva? Ati ibyo ukeneye byose uzocubiraho. Ariko Aburahamu akavuga ati ariko iyi Mana none niyo yashyizeho ziriya nyenyeri, agasanga sibyo, kubera yaca abona ati none Imana twakoze twe na papa, none niyo yakoze ziriya nyenyeri. Ngo agaheza akiyumvira mu mutwe wiwe akavuga ati jewe cyongere irya Mana yamanitse izuba hariya hejuru, novukama nkayisenga. Urumva Aburahamu Imana iri mu ijuru imuravye mu mutima wiwe iravuga iti ujya muntu nakwiye kuguma muri ujya muryango. Haleluya. Ngo imanukanywe no kuraba umutima wa Aburahamu, kubera uwo mutima wa Aburahamu wari wifuza Imana nyamana. Erega Imana ni nyinshi. Haleluya. Nicyo gituma abantu benshi baravuga ngo barasenga, ko nasenze sinishugwe, ko nama mfukama amava ari mu kumyoka mugabo sinishugwe. Ariko igihe agomba gusenga ntabanza kumenya Imana asenga. Haleluya. Ntabanza kwibaza ati ngo masenga Imana imeze gute, isa gute, ndayisenga gute, kuko urugo rwose rufise imigenzo rukagira n'amategeko yako. Haleluya. Bisobanura ngo n'Imana yacu rero nayo ifise imico yayo, ikagira n'imigenzo yayo, ikagira n'amategeko yayo. Haleluya. Iyo ugomba kuyisaba hari amategeko ubanza kugenderamo, iyo ugomba kuyisenga hari uko ubanza kwifata kugira ngo yumve amasengesho yawe. Haleluya. Noneho rero Imana imaze kubona mu mutima wa Aburahamu, kandi Aburahamu atarayibona, we yarayifuza gusa akabona akwiye kuyibona, iraza iramwiyereka. None ko ariyo senga ikaba yarayiyeretse, mbega we urayibona? Icyo ni ikibazo ukwiye kwibaza. Imana ni nyinshi bagenzi, kuko hari abasenga amafaranga, ibyo bibaho noneho. Hari n'abasenga imyambaro, ugasanga umuntu ajya gusenga kubera bamuguriye zishasha, ihuye ntasubire, ati ndosubire baguriye iyindi. Hari n'abasenga ku nweri gusa, Imana ibashaka. Abandi bagasenga bagiye kubatizwa, Imana ibashaka. Abandi bagasenga bagomba kurongora, uwo ngo asenga umugore. Haleluya. Ni ukuvuga yishakira umugore, ndavuga ati kajya mu rusengero rwanda umugore. Imana ibashaka. Ibyo rero ni ibigirwamana bitabumvye, kuko Imana ntiraba bijya bigirwamana bibumvye, bijya byovyo n'ibishusho, ahubwira mu mutima wawe icyo wizera n'icyo wemera n'icyo wubatseko. Kubera abakizwa benshi barihenze, urabyumva, bagace basenga ngo urumva ngo twebwe ngo dusenga ibishushanyo, ngo kubera ngo twebwe twe tuzoja mu ijuru. Urabyumva, bagasenga Imana yo guca imanza, bakagenda baracanira imanza. Haleluya. Ariko Imana asenga ni Imana ibona mu mitima. Imana asenga ibona mu mitima, ikabona igituma uza gusenga mu nshuti ya bose, ikabona n'igituma woja muri Pentekote. Erega benshi cyane hari ibyo bagenda bakurikira ngo bakurikiye Imana, ariko ata Mana iri muri bo. Iyo Mana rero bakazokwama bafukama amava akamyoka bayisaba ntibumve, kubera siyo basabye. None wewe waje urondera pasitori
kugira ngo umupange, hanyuma rero ugaca upfukama ngo kugira abone yuko wapfukamye wamenetse, naho kumbe wapi, ugaca rero ubaza ngo Imana yakumva, ukaza gusenga Imana yo mu ijuru, mugabo ugaca ushaka yuko ibyo ikwishura bituruka muri pasitori. Icyo gihe uba wugaye urugi rw'ijuru, ugaca wugurura urugi rwa pasitori wawe, akaba ari we muganira. Ni ukuvuga isengesho ryawe ryinjira muri pasitori, ntabwo ryinjira ku Mana. Iyo ugomba ko Imana ikumva, yavuze ngo jya mu nzu yawe wiyugarane, hanyuma usenge Imana iba mu ijuru, niyo imwemu izokubonera mu mbisho. Haleluya! Iyo niyo Mana senga jewe. Haleluya! Nicyo gituma ataco azoyikenana. Haleluya! Impera amashi. Haleluya! Ni Imana itabura uko ibigenza. Haleluya! Ariko pasitori yobura uko abigenza, na se wawe yobura uko abigenza, na nyoko wawe yobura uko abigenza. Kuko benshi araja gusenga mu idini akavuga yuko yumvise ubutumwa bwiza bwo ngaho hantu ko aribwo bwohembura umutima wiwe, ariko umubyeyi we akamubwira ati hariyo usubiyeyo gusengayo sidosaba kugurira impuzu, agaca avuga hakureka kugurira impuzu, reka basi ndemeye tujane nta kundi. Haleluya! Aho naze kuvuga abagore. Haleluya! Kubera umugore wewe ni umusipi n'ipataro ku mugabo wiwe, iyo baroye nuko ubuye baragendana. Hanyuma rero icyo gihe rero birakenewe yuko Imana ikubona mu mpemu yayo muriko muraganira. Haleluya! Mu nzu yawe. Ariko iyo byaducanze duca tuvuga ngo Imana niyo yatwishyuye kandi atari yo twasabye. Aburahamu rero yisengera Imana, ari kumwe na se adanazigirwamana, Imana iramwumva, imuha isezerano ryo kubyara Isaka, ndetse imuha n'isezerano ngo abaza gukomoka ko bose abana ba Aburahamu Imana ibamere umugisha. Uwo mugisha rero Aburahamu awuha Isaka nawe rero hari hageze yuko awutanga, ngo yarashaje akeneye gutanga umugisha. Ahamagara rero umuhungu wiwe w'imfura ati nyaruka hano. Araza ati genda unyaruke urondere igiturire. Egasi igiturire cya kindi batanga, kera igiturire cyari cy'umwana, yari inzoga iryoshe bashira umwana. Aramubwira ati genda urondere inyama zimwe nkunda uzinzanire n'ivyonywa, hanyuma ndabinywe ndabirye mpaze ndaguhezagire. Ari muzi rero ngo Imana izoguhezagira kuri gusa atacyo wakoze. Oya ntibikunda. Ni ukuvuga ngo Imana iraraba ibikorwa byawe kugira ngo umugishe. Kubera Aburahamu mu kumuha umugisha yamusomye mu mutima wiwe, irabona kwifuza kwiwe nuko ayirondera, hanyuma iramuha umugisha, nawe awuha Isaka. Umugisha w'Imana rero ngo barawusahurana. Ubundi yavuze ngo ujya ku Imana ngo nta wundi mugisha irema, ngo yakujya igacihurya, ngo ujya iramwaka igacihurya, bisobanura ngo usamaye ubundi ababicaye. Rero arambwira ati genda uteke. Wa muhungu aca aragenda, kubera uwo muhungu ngo ntiyakundana na nyina. Imana irabyacana. Bwira mugenzi wawe ti udakundana na nyoko wawe ni ibibazo. Mama w'umuntu ibaze umukore wawe akanywa kandi adashavuye. Haleluya! Mwari muzi igituma nkunda mama w'iwanje jewe? Ushobora kumutabiye. Urabona jewe, urabona sibyo? Urabona ubu iterambere ryaraje sibyo? Haje imiswaro mama wanje, uravyumva? Haza serviette, simbizi murabizi n'agafaransa nzi gake gake, uravyumva? Ibyo bamyiza abana ni byinshi, ariko mama w'iwanje mu kumyira yakoresha umunwa wiwe, agafata umunwa ngaho akarumikako, agaca kwegasha, urabyumva? Agakwega urumva ntiyacira mama, agacamira. Haleluya! Nimumpere amashyi mama wanje. Haleluya! Agacamira sha ugurazi mama w'umuntu wewe. Haleluya! Urabyumva? Nkamusoba ko ngaha mu mugongo ngahaye narigeze kuharaba, ubu ntagiheka. Urabyumva? Ereka none urabyumva? Reka ndababwira icyo gituma abana bo badakunda ba nyina. Imana bashaka. Urabona murazana pampers mukabatekera ngaha, mukabatekera. Urabyumva?
ntagusobeko urabyumva umwana ukaza abyiriwemo ugasanga yamye ukaguritse ngaha hose ariko mama wanje yarekurira ngasobako ngaha hose ngasobako urabyumva hanyuma rero ariko aragenda yankura mu mugongo kubera akanuko k'amasobwe bagaca bavuga urabizi ngoranuka kubera jewe hariho abagore iki gihe umwana urabyumva umwana yabyaye mu nda yiwe amuheruka muvyara agaca ahereza umuyaya Imana ibashane ahereje umuyaya rero hari n'abatabosa bosa amata haleluya ntibazosubira Imana ariko jewe mama wanje urabyumva urumva noneho rero urabona rero ishengero twavuze mama w'umuntu burya mu bintu byo kubaha umwana w'umuntu ibintu bya mbere byo kubaha ni bitatu bikuru ni umubyeyi kubera ko umubyeyi none umubyeyi niwe yakubyaye araguheka arakonsa akumenya utarimenya akumenyera ibyo utaramenya none bajya mbona bari ku bibero hajya barazi ibyo barimo haleluya akakiyumvire hari abantu batibuka ababyeyi babo abana bashaka ugasanga umuntu aracumita ukwezi kose adaterefone nyina cyangwa se wiwe kandi amufise kamubwira umugabo umwe yarihiye amashuri umwana haleluya ariga aratsinda acaronka akazi keza haleluya hanyuma rero wa mugabo aravuga ati Imana irakoze ko umwana ajya amashuri akaba arose n'akazi keza ubu nanje nzomera nk'abandi ni ukuvuga yabaruguru wa muhungu aronka akazi mu gisagara mutama rero agahengera ukwezi guheze akarondera itike agaca amanuka kwishyuza amakaye yaguze na za mpuzu yahora agendesha kuyinyongera urabyumva agaca agenda rero atije kuramutsa abuzukuru urumva akama bigira iminsi yose umuhungu arabyitegereza ngo agasanga rero ngo aramubangamira kubera yari akiri muto ngo be na sheri wiwe bibereye muri saro igitamba nacyo kiri hajya bamubwira ati none kamuziye kubera iki wowe iminsi yose ugumba uza kungora no kubera iki umuhungu aramubwira ati mutama aramubwira ati jemba nikumburiye utwuzukuru nawe mutama ngo yaba yikumburiye akayeri wabizi uruguru akayeri ntikashikayo mu minsi ihetse bavyumva byagarukira mu muji bavyumva ati mba nikumburiye utwuzukuru bacamwa ati rero mutama ndakubwiye we ndabona uragorana ahubwo ndabona we ukunda n'inzoga cyane ugakunda n'injya zo mu muji ubu amahera narayarose ndagusabye umparure ibyo naguhaye ibyo wankoreye byose kuva nkiri mutoya hanyuma ndakurihe ntuzugarukire Imana irashaka ntuzugaruke wowe ugende wimenye hariya ndaguha amahera ugende wimenye hanyuma jewe duheze muze iryo jambo ngo riramubabaza urumva araratariye aradasinziriye bukeye mu gatondo wa muhungu papa warumvise ibyo twavuganye genda ubwire Devi ibintu byose wankoreye jewe ntuzugarukire ati sawa muhungu aca aratsa imodoka aca arigira urabyumva agiye umutama ariyumvira ati ubu rero ngira ntangure ntegure Devi urabyumva ndamukoreye Devi andihe ibyo namuhaye byose haleluya urabyumva muzehe rero ngo aca aragenda urabyumva agenda ku buriri bw'umuhungu urabyumva aricara agira kakanapipi neza muzehe arasohoka muri korodoro agira kakanapipi aranya urabyumva muzehe sinje gusa aragenda ku ntebe zo muri salo arica aranya urabyumva ajya mu kabati ibirahuri byose abamena urabyumva afata urabyumva ibitambara amarido aratabura urabyumva ibintu byose muzehe harono ati sibyo acakura za mpuzu afata ya mavi yose arayisiga muzehe arayisiga noneho umukozi ajya kuri telefone ashebuja tereka byacanganye muhira muzehe zacanganye banguka mutabare byagoranye urabyumva ati ibintu byose yononye amenye umugabo azariruka n'imodoka agira araza ariruka wa muhungu nawe acaza ariruka we aca aramusanganira arabimusiga wakira rero nyoza rero ngo cunyoza wongera utabazi wega nawe nitumye urabyumva wa mugabo ati
wawe byagenze gute, wagwaye? Atoya ndakomeye singwaye, we wambwiye ndaguheze bivyo nagukore, nahereye kuri bitoya rero kiri umwana wabyumva, ayo waneye ko uyandi unyoza rero kuko nawe nakoza wineye ko. Imana yashana yo muzere wa mugabo yaciye yo atereka sinayindi ko ari byo navuze yo woje bavuka moye papa umbabarira n'ukuri mbabarira. Urumva umuvyeyi aramwitegereza wavyumva acamubwira ati reka nkubabarire kuko ndi umuvyeyi n'ubundi nzokwama ndakuruta. Nico gituma baciye baca umugani ngo inyundo irakura ntizumba yayujuje. Haleluya, amen. Mukomere amashyi abavyeyi bacu. Haleluya, amen, amina, haleluya. Uwo ni umuvyeyi rero wavyumva. Icya kabiri rero ni ishengero. Ishengero rikura umuntu mu mwavu wavyumva, ari mayibobo wavyumva, amurumogi wavyumva, asambana n'igihumbi yiba uravyumva, bikamuzana n'ishishi anuka uravyumva, bikamwoza. Haleluya, bikamwoza rikamusengera uravyumva, ari umukene nyarucari kubera none umumaro mugiye utunganuza uravyumva. Ndakubajije hewe imborerwa yotunga niyihe mborerwa mwabonye iratunga mwe mumaze kubona abantu? Abakozi b'Imana bagavuga bakagusengera bakakwigisha bakaguhanura ukajya ku murongo neza na neza urabyumva. Hanyuma rero umaze kurya ugahaga ukisiga ugaca utangura kwibona ugaca utangura kugaya abagusengeye. Imana cyane. Haleluya. Ishengero rero Imana irifata nk'umuvyeyi wawe. Haleluya. Iyo uhemutse ku ishengero Imana kujya abakozi b'Imana bidoga, Imana irakuvuma. Nico gituma imivumo y'abakozi b'Imana ifata. Amen. Uwo mutabizi umutama Elisa ariko aridugira ku gasozi nk'uko. Haleluya, mugira ico mutinya. Haleluya. Nagira ngo mbwire abantu bazi yuko bari mu rugendo rwo kuja mw'ijuru bagira ico batinya, ikintu citwa umukozi n'ishengero. Amen. Ariko araduga nk'uko Elisa ngo yarashaje, ngo hari imisore iri kwibarabara, ngo yamwitegereza bicitangura kumutuka kandi ariko arirengana, ngo busa bw'ubuhanza, ngo busa bw'ubuhanza, ngo duga busa bw'ubuhanza. Urabyumva? Elisa rero bagumye bamutuka adundubiwe ngo acarahindukira ngo acarabavuma mu izina ry'Uhoraho. Ako kanya nyene ngo idubu ziva mu ishamba zirakoroka zirabanigagura ngo zanizemwo 40. Mazosoma igitabo cya Samweli. Haleluya, 40 bose vye. Icyanyuma rero umuntu yokwirinda guhinduka. Amina. Nababwiye yuko umugisha bagusahurana, ugomba kugira umugisha. Ibi bintu utegereza kuba ubizi nka Mwaramutse Mariya, kuko nta mukirisa ari hatazi Mwaramutse Mariya. Noneho rero icyanyuma ni igihugu, kubera igihugu nicyo kiguha izina ryawe. Naho wajya kuba igihugu cyanyuma hariya cy'inyuma y'imbibe hariya uzoguma witwa umurundi. Amen. Ntazina cyakugura ubwene igihugu bazovuga ngo yaguze ubwene igihugu mugana umurundi. Urabyumva? Igihugu kiguha izina. Urabyumva? Uraba amagorwa abategetsi bagowe baguma bakwigisha ngo karaba n'isabuni wirinde corona. Urabyumva? Kandi mwe ucumego ntari ibyo munanezwe. Urabyumva? Bakabavura ku muntu bakazana imiti. Urabyumva? Amasabuni bakayatanga ku muntu kugira ngo mwirinde corona ntimupfe. Urabyumva? Hanyuma umuntu ugaca usanga ariko aravuga nabi igihugu. Irumva igihugu rero ni nk'Imana. Hejuru y'igihugu hari Imana, ntawe ni muntu. Urumva rero havuye Imana n'igihugu. Urabyumva? Imana nayo ntishaka kukuremera mu kirere atari mu gihugu, ikuremera mu gihugu. Iyo rero abantu bahimbye nabi bagaca batangura kuvuma abarongozi bajya rero babariko barihamagarira umuvumo, kandi nawe ntigeze mbona yarangije neza. Birakwiye yuko no mu miryango yacu abana tubigisha kuba igihugu n'abakirongoye. Mukomeye amashyi igihugu cyacu. Haleluya. Abantu babiri rero bariko baniganira umugisha.
Yakobo rero aca aragenda. Esawu aragenda agiye kurondera ibyo azanira se, kuko ngo Esawu yari umuhigi wo mu ishamba, hama Yakobo nawe ngo yari umwana wo mu rugo. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ngo akikundanira na nyina, urabyumva? Urumva rero aca ajya guhiga mu ishamba kubera ntiyari kubisaba nyina atamugamburukira. None kubimuha kandi atamugamburukira, ruracomoka ngo agiye guhiga hariya mu ishamba kurondera ingene ivyo aza guhase kugira ngo umugisha. Nyina nawe aba yamwumvise, haleluya. Urahumva neza, nyina aba yabyumvise. Ega ntiwabyumva imbere y'igihe, none ntabivuga yumva, haleluya. None Imana ntibituvugiramo tukabikuzanira, amen. Hanyuma rero araza agiye, nyina wacabwira Yakobo atumbiza ari umwana wanje nzi n'amakuru ate so wawe yayikavuga yuko agomba gutanga umugisha, agomba aguhe cya kigaba Esawu. Urabyumva? Ntabara rero unyarutse uzane impene zibiri umpe nitekere, hanyuma ugenda guhezagire wewe. Yakobo ngo aramubwira ati none gama ninagenda kubizi jewe ntagira kubwoya, Esawu nawe afise ubwoya. Haleluya. Hari abakisi bagenda n'ubwoya buhanda nka bwa bundi bw'ikinyabwoya. Haleluya. Imana ibashaka. Esawu yari afise ubwoya nk'ubwo bw'ikinyabwoya, urumva gukoze ko yarakubaba. Hari n'abakisi bameze gutya gukoze ko akegamye ko cyane agenda nihongora, ururimi rwabo usanga rumeze nk'ibinyabwoya. Urabyumva? Ubwoya urabyumva? N'intambuko yabo ugasanga ni ikinyabwoya. Urabyumva? Abo ngo nyina wabo ntabakunda, ishengero ntibakunda. Ngo aca aragenda, urabyumva? Aca aravuga ati rero yewe ndi nkute nawe afise ubwoya, mbabarira data yo abavyumva akamenya ko nagiye kwiba akamvuma. Nyina aramubwira ati umuvumo wovumwe nzowikorera, uzombeko jewe nyene, wewe kora icyo nakubwiye gusa. Haleluya. Imana yavuze ngo kora icyo kubariye, amen. Yewe muri iri jambo yavuze ngo kora icyo akubwiye gusa, ibindi si vyawe. Haleluya. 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 Nani wanga uko icyo akubwiye umugisha barawutwara, amen. Hanyuma rero ngo Yakobo kuko yubaha nyina ngo aca aremera, aca agenda gukora ibyo yamubwiye. Hanyuma nyina ngo aca arazana inshato zari zasuguru ngo arazimwomeka ko ngaha hose, ku biganza hose no mu maso aramwomeka hose hose, aca ahinduka savyoye. Haleluya. Ngo aca muhereza azanyashira so umubwira uti ndi Esawu ndaje mpezagira. Yakobo aca arabijana ajugumira n'ubwo akuru yaragiye kwiba umugisha, genda bukebuke ashika ati dawe narije nahezanye bimwe bantuma ngo muhezagire, kubera ngo yarashaje Nyamutama atakibona. Ngo acaramu ngurinde ngo ndi Esawu umwana wawe, ngo none ko numva umenga uri Yakobo. Atoya papa nukuri je ndi Esawu, wabyumva? Baramubwira ati unteye amakega kweli, ngo ategera hino numvirize kuri we. Ngo aca aramwegera, urabyumva? Ngo aramugumbira, ngo aramukorakora, ngo akumva uraguma ati none uri Esawu umwana wanje w'imfura? Atego ndi Esawu. Ati none kumenga ijwi ni rya Yakobo? Atoya nukuri papa. Ati nukuri muvyeyi ndi Esawu, wabyumva? Agiye kwibiki umugisha, uriko wibiki none. Hanyuma rero ngo aramubwira ati ngo sha ngo ijwi ni rya Yakobo, ngo ariko umubiri ni wa Esawu. Ndabigire gute none? Umutama biramucana, urabyumva? Bimucanze ngo acarakira ararya aranywa, ngo cyambwa ategera hino ngo hezagire. Aca aramwegera ati ngo guhezagire, aca aramuhezagira, aramuhezagira, amusabira imigisha. Urabyumva? Aramuhezagira, urabyumva? Ngo aca amuha no kuganza biho bose, urabaganza amaze. Haleluya. Amaze kubahezagira rero ngo Esawu nawe aca arashika arakabaganya. Narababwiye ntibujya rero iyo waze gukorera umugisha umuvumo wowo urawuruhira. Imana we cyane. Haleluya. Urumva hari abantu byaze
yuko bakorera umugisha hama bagaca baruhira umuvumo. Urumva kuko na wa muvumo barawukorera arateka arabiriguya yihuta bavyumva kugira se ntabahwera atamuhaye umugisha. Hanyuma caraza ati papa narinje rero ati narinje bya bindi ngumpezagira usome Bibiliya neza. Isaka ngo arajukumira umubiri wose ibara bajana ngo arahinda gashitse Isaka turamubaza ngo urinde ngo ndi Esawu umwana wawe w'imfura ngo none ko hari umuntu avuye ngahaye ngo akabanza n'ibyo nagutumye nkaba nabiriye nkaba mpejeje no kumuhezagira. Urasoma neza Esawu atari ikindi ngo araturika araboroga ntiyarize gusa araboroga. Iyo bahushije umugisha rero baraboroga baborogana ngo ijwi ry'umubabaro. Imana iracyari. Haleluya. Sinzi kuraborogesha ijwi ry'umubabaro. Amina. Imana iracyari. Ngo araboroga amaze kuboroga ngo arabaza se ati none gada basi nta kundi ko wamuhezagiye basi rabo wasigaranye umwe basi none warafite umuhezagira umwe wonyene wewe. Isaka ngo aramubwira ati nukuri mwana wanje nta muhezagiro nsigaranye namba. Mbashize imbere umugisha n'umukoma iyo mwakora neza muzora mubugi. Mbashize imbere. Amen. Ngiye kurangiza duhagaze. Haleluya. Wibuke rero yuko hariya twabanje gusoma ingene Esawu yakengereye ibyo kuba samurabo. Haleluya. Nta bintu wakengereye ngaha, nta bintu usuzugura ngaha mu nshuti ya bose, nta bintu ukengera ngaha kwa Aburahamu. Haleluya. Hano Imana ngaha ndakubwira ni ngaha, ndakubwira mu izina rya Yesu, hano Imana yasize iriba. Haleluya. Iriba ryo mu mpemu no mu mubiri mukomera amashyi Imana yacu. Haleluya. Wewe rero ubisuzugura urabyumva ngo yaragiye araza urabyumva sibyo. Imana ibacyane benshi barahemuka kubera uduharage. Haleluya. Kubera ngaha rero bitarasha. Haleluya. Biriko mu mashigasha ihangane ndazi biriko biratogota ihangane iyo nzara siyo ihangane barimwo barabikaranga bogeramwo ibirungo kugira ngo niwegera neza uzaryoherwe. Bariko barabikaranga. Haleluya. Urabyumva ariko abahemuka bariko bahemuka kubera uduharage two hanze hariya. Haleluya. Ibitukura tuze urabyumva hanyuma bakarya benye kurya bagaca bivira hasi bagaca bigira ngo bakaba barakengera ibyo kubasamura. Haleluya. Nababwiye ngo gukengera igihugu uba wanduye umuvumo. Haleluya. Gukengera ishengero uba wanduye umuvumo wibagiye mubyeyi we yakubyaye. Haleluya. Urabyumva rero natwe twaravutse tuvukira mu nshuti ya bose twisanze tuyirimwo kandi n'Imana yayiduhaye kuko nta muzungu yayiduhaye. Mukomere amashyi Imana yacu. Haleluya. Ariko abantu barayisuzugura mukayikengera murumva ngo nakadini gatoya. Haleluya. Uzoza kuyinjiramwo umugisha abandi barawucakiye. Haleluya. Amina. Urumva ngiyi rero isezerano twahawe isezerano ry'umugisha abakomoka kuri Aburahamu. Haleluya. Ariko ukeneye wese arawuniganira. Haleluya. Ukeneye kuniganira naze dusenge Imana. Haleluya. Ukeneye kuniganira umugisha. Haleluya. Haleluya. Oh, urakoze Mana. Habwa icyubahiro Mana yacu. Uri Imana nziza, uri Imana y'amahoro, uri Imana y'urukundo, uri Imana utanga umugisha. Haleluya. Ngubu ubwoko bwawe Mwami bumaze kumva ijambo ryawe ribigisha kuniganira umugisha. Haleluya. None baraje Mana baje kuronera umugisha wawe. Haleluya. Baje biyemeza. Haleluya. Gukorera igihugu waduhaye cyitwa Burundi no gukorera ishenge inshuti ya bose umuvyeyi waduhaye ari waturera mu mwemu no mu muribiri. Haleluya. None Mwami ndadugije ibigonzo. Haleluya. Kuko wavuze
bazohezagirwa. Amina. Hezagira abo bantu Mana mu izina rya Yesu Kristo, umugisha mu mpemu no mu mubiri. Haleluya. Ubakure mu kwiganyira. Amina. Urakoze Mana nziza, urakoze kuri Mana umeze neza, uri Mana utanga amahoro, uri Mana utanga urukundo, uri Mana utanga imbabazi. Imbabazi zawe rero zisuke kuri aba bantu bose Mwami. Urakoze ko hari umuntu wese kandi ugacumushyira mu isezerano ry'abanyamugisha. Haleluya. Mubashyire mu isezerano Mwami, reka binjire mu isezerano ry'abo abo wabyaye, abo wagize ubura bwawe ubabyarira Mwami mu isezerano ry'ubumwe n'urukundo. Noneho iri riba inshuti ya bose urikomeza rikwira amahanga yose. Urakoze Mana, habwa icyubahiro muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibampere umugisha. Amen. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.